Ana tu kik vo le, lungdam ei le guai. Nuam ei guai, tua teng zong kicingsa ta mai ziau ing ei. Gilkial tai cia pai ni ei ci leng zong hoih bek sam hi ai. Mahmah le ling ei guai. Topa na kei mahmah zong ka kha tha tampi tak hong dimsak man ah lungdam mahmah ei. Topa in minthanna ngah ta hen. In tu sun in ah Topa kammal i gupkhop ding kong tel Lai Siangtho le Piancil a lian 30, a neu 22 le 23na hi ding hi. Piancil 30, 22 le 23na. Tua ciangin Pasian in Rachel phawk a, tua ciangin Pasian in Rachel phawk a, Pasian in ama thu ngai-in a naubu honsak hi. Amah gai-in tapa khat nei a, Pasian in kei hong kikohna teng lakhia khin ta hi, a ci hi. 24na zong simsuak lai ning. Amah in a min Joseph phuak a, Topa in tapa khat hong piak beh hen, a ci hi. I simkhiat Topa kammal i tan ciangin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah i gupkhop ding in ah thulu a kong lak ahih leh Topa in Rachel phawk hi. Topa in phawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa in phawk, God remember Rachel. Topa in Rachel phawk hi. Ki-apna khat nei phot ni ei guai. Topa, tuni in ah na kammalte pulak ding ka hih manin a kicing lo na tapa muk le kamte hong zang ngiat ta in. Thupha na piaksa, sathau na nilhsa na kammalte khatvei hong nosuahsak kik in. Jesu min suang thu kong ngen ei, kong biak Topa ka Pasian aw. Topa in Rachel phawk hi. God remember Rachel. Hih Pasian in Rachel phawk hi ci-in ah hih Lai Siangtho ka ngaihsut ciangin ah ka lungsim sungah bang hong om hiam cih leh, bang hangin ah Pasian in ah na khempeuh a mangngilh ngei lo, mangngilh cih a om nimnum ngei lo, na khempeuh a thei pa in ah bang hang hih Rachel phawk ci sese hiam? Phawk i cih ciangin ah mangngilh hi mawk ei ve, ei pau ahi leh mate. Mangngilh ciang ka laisai ka tua cih khak ding mah mangngilh ngei, ahih leh ka puan mangngilh ngei, ahih kei leh ka tua mangngilh ngei i cih pen na khempeuh thei lo a mangngilh thei i hihna a kilatna ahi ve. Ahi hangin ah hih kammal ah Topa in phawk hi a cih ciangin ah Topa in nidang a mangngilh a, tu-in a thei sansan cih hi peuhmah lo in ah, Topa in phawk a cih ciangin ah Pasian kiang panin ah a tuam vilvel Pasian angvanna ngah cihna hi mawk ahi ve. Halleluiah. Topa in hong phawk hi guai, i nuntakna sungah Topa phawk ding a kisam vive hi mawk hi ve. Topa in Rachel phawk ahih manin ah ama ding a lamet ngam nget het loh thupha bang hiam cih leh tapa khat Topa in pia lian hi. Tuni i nuntakna sungah Topa in hong phawk ciangin ah a lamdang, na lamdang piang ding hi ta hi. Amen. Rachel Topa in phawk a, naubu honsak hi. Topa in Abraham phawk a, Isaac pia hi. Topa in Noah phawk ahih manin ah tuicin tung nawn lo ding ci hi. Topa in Rachel phawk ahih manin ah Joseph suak hi. Topa in Hannah phawk ahih manin ah Samuel hong suak a, tuni in Topa in nang hong phawk ding a, na lamet ngam loh, na lamet ding, na ngah ding kilawm lo na kisak thuphate Topa in hong pia ding hi ta hi. Halleluiah. Rachel Topa in phawk ci dihdiah ahih manin ah ka lungsim sungah, guai, Topa in bang kei hong phawk ka, kei hong phawk lo hi tam, Topa in kei hong thei kha lo hi tam cih khat ka lungsim ah hong suak a, ahi hangin ah ka phawk thak ah bang hiam cih leh, aw, hih nu in Topa i angvanna a dangte tawh kibang lo a tuam vilvel a ngah hi cih pen a thakin ah ka na phawk hi. Topa angvanna, Topa phawkna mi khempeuh Topa in ngai hi. Man mah. Ken zong noteng tampi tak kong ngai a, ahi hangin ah noteng kong itna, i kikhen ciang kong phawkna pen hih laitak ka zi ka phawkna tawh kibang thei lo hi. I vek khempeuh pawlpi mite, BZCC pawlpite ka phawk hi ka ci hangin ah siapa ka phawkna tawh kibang thei lo. Bang hang hiam cih leh ka zi tawh ko kizopna a tuam hi a, siapa tawh pawlpi tawh i et ciangin ah siapa tawh pen kiho deuh zong kithei zaw deuh ka hih manin ah amah ka phawk zah no pen hong phawk thei lo ding. Ang tua pen no kong it lo cihna hi tuan lo hi. Bang hang hiam cih leh siapa tawh ka kizopna pen no sang a a tuam deuh khat a om mana a phawksia deuh kai ve. Tua mah bangin ah Topa mi khempeuh it, Adam a kipan ei hih laitak a neu pen le a suak lai ding mi tawh Topan a vek khempeuh a it a, ahi hangin ah Topan phawk deuh a neihte pen kua hiam cih leh midang tawh kibang lo a Topa tawh a kizopna a tuam vilvel deuhte Topan phawk hi. Amen. Pongman hi lo, a tuam vilvel deuh a, Topa tawh a tuam deuh a, a piandang deuh a, Topa tawh a kizomte, a kinaite, Topa tawh a kikhawl deuhte pen Topan phawk sese hi. Amen. Idea guai. Mi khempeuh a kibang a phawk cih bel ahi thei lo ahi ve. Ka zi ka phawk dan no khempeuh phawk leng zong a piatana hi ta ahi ve. Mate. Ka zi sang zong phawk zong tua lauhuai mahmah hi ta maw kan. Ina ka phawkna pen i ngaihna bel om kha mah inteh, ahi hangin ah i phawk zia pen hong kibang thei lo. Bang hang? Amah tawh ka kizopna pen a dangte tawh kibang lo ahih manin ah a tuam deuh a, kei i Mangpa ci special attention a ngah loh phamawh ahi ve. Tua mah bangin ah Topa tawh i kizopna pen a dangte tawh kibang lo a, a tuam vilvel ahih ciangin ah a lamdang takin ah Topan phawkna cih lam kammal pen Lai Siangtho sungah i muh bangin Topan hong phawk ding hi ta mawk ahi ve. Halleluiah. Topan hong phawk ciang guai, a dang khempeuh, i piatana khempeuh a lulu a a kiphisin hi khin ta lel ahi ve. Halleluiah. Topan BZCC hong phawk ciangin ah a lamdang na lenpi hong sem ding hi ta hi ve. Ahi hangin ah Topa phawk dingin ah hih mite i et ciangin ah, Lai Siangtho sung i et ciang guai, Pasian mi tampi tak kimu mah. Ahi hangin ah a vek khempeuh a phawk hi cih Lai Siangtho sung om lo ahi ve. Idea. Ahi na le guai, Piancil pan na simsuk leucin, deihtak na en leucin, a vek khempeuh Topan phawk hi ci het lo a, ahi hangin ah mi honkhat Topan phawk hi ci deuh kiukiau se a, tuate nuntakna i et ciangin ah a tuam vilvel ah midang tawh kibang lo dan ahi zongin ah sep khat na nei uh ahi ve. Pongmante tawh kibang lo deuh khat ah a nuntakna uh kilamdang deuhna khat nei uh ahih manin ah Topa phawkna a ngah uh na hi hi. A masa penpen in ah Topa i phawk ding zah khopin na upna bangzah in khauh hiam cih a masa pen in ah kisit ding hi hang. Amen. A masa penpen i upna, pongman upna ci hi ziau lo a, midangte tawh kibang lo deuh, a tuam vilvel deuh in ah a sangzaw, level sangzaw a Topa na upna hong liat nak leh Topa kiang panin ah angvanna a tuam vilvel deuh ngah ding cihna hi pah hi. Amen. Amen. Abraham upna pen tam veipi tak gen hi hang. Tulai a tapa ngen, Topa, na tapa meihal biakpiakna hong pia in cih mawk pen tulaitak bang kei bang thusuak hi le bel Jesu min tawh ka hemkhia cici ding kai ve. Thu khat thu, kei tung mahmah Topa in hopih dia, kei zong zan ka mang khawng a, na tapa meihal biakpiakna hong pia ci le khan in Jesu min tawh kong hemkhia khawng ci lai kha ding kai ve. Topan ngen ahih cianga lawmpan pen Topan pia thei cih thei lua ahih cianga Topa muanga kalsuan ngam mawk hi. Khat veivei ciang i upna khawng pen cisa teh dana kiteh thei le ka ut hun tam peuhmah hi ve. A san valval a tung diam thei lo maw? Hon khat pen pongman nuai kitung lai thei ding hi zen ahi ve. Huai i upna pen hong kisit theih kei leh na upna pen a khauh lo ahi ve. Aina, tuni-in ah Abraham i nuntakna i et ciang Topan ka lawmpa a cih ngaungauna bang hiam cih leh midang tawh kibang vet lo, up mahmahna, Topa muan ngaungauna nei mawk ahih manin ah a lamdang teng Topa i angvanna i kiang special attention kiang aman a ngahna hi mawk hi ei guai. Tut hi ciatsa a ngah hi peuhmah lo a, a lamdang taka a ngah theih dingin ah a tuam vilvel mah upna a neih kul hi. I nuntakna sungah haksatna tampi tak ngom thei zel a, tuate question i dot den kei zong pen bang hiam cih leh Topa i muan taktak lohna na hi mawk ahi ve. Na nuntakna, ka nuntakna sungah hong tung haksatnate pen bang hiam cih leh Topa na muang taktak hiam, na muang taktak kei hiam cih pen hong kisanna tampi tak na om hi. Ei mite pen Pasian kammal sungah i gen om mah bang a mite, na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in, man mah. Na hun na vai khempeuh Topa ap in, amah muang in, ci. A ap lam pen zawh cih taka zo in, a muan lam pen zo lo deuh se hi ve. Kawlpin, Kawl lam khawng, Kawlgam lam khawng a sum met pai khawng a khak uh cianga, a sum khempeuh ak napi in muang het lo in ah, a khualzinte sang inn a tute pen lunggim zaw mawk ahi ve. Cik ciang tung tam, a met tam, a sum tam, bang tam cih khat tawh buai zaw den kei. Tua dan mah i upna zong pen Pasian i vai khempeuh ap kei napi hangin ah, a hang taktak in ah muang zo taktak lo thei sel hi hang e. Tuni in ah i lungsim khempeuh taktak tawh Topa i muang hiam cih a thakin a kisit ngiat in Topa mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Amen. Topa pen muan cih taka muan ngiat hi hang. I nuntakna a piang thute pen question tawh dong lo ding, Topa ci-in ah, Topa dotna lam hi zo lo ding ah, Topa nong hilh nop thu bang hiam cih Topa kiangah, bang a, tua lamah i pai zawk ding pen a thupi zaw na hi ahi ve. Vanleng i tuan ciang guai, vanleng i tuan ciangin ah, a vanleng hawl numei maw pasal cih kua'n nan dong lo hi ve. Vanleng tungtuang, seat belt gak un a cihna le gak lilet pah lian. A vanleng take off hi ta, a take off ciang ling kei hi ve. Tua zong pen lau lo a, a vanleng hawl, a vanleng tanuten bang ci a, seat belt deihtak gak un la, deihtak len un. Fasten your seat belt hi ziau lel. Tua pen kuamah pai vet lo, hong len to ciang vuvut ci kei. Aw tung hong tung ta. Tua ciangin ah meipi khawng, huihpi khawng nun ciangin ah, turbulence om ding ahih manin ah, huih gilo om ding ahih manin ah, deihtakin ah na len un ci. Tua deihtak a nawk ciang ling ziahziah. Tua ciangin ah, i seat belt hong khin ah va pai in ah, vanleng hawlte kiang, bang hangin ah a tung leng zaw deuh lo nei a, bang hang a nuai paisuk zaw deuh lo nei a, bang hang va phu nei a cih dong het lo in ah, lungmuang taka ihmu hi lai ve. Bang hiam cih leh, ka pai nopna, ka tun nopna hong tunpih ding hi ci, muan cih taka kimuang na hi zen hi. Meileng tung i tuan ciang zong, a meileng a hawl kua hiam cih nangawn zong a kimu kha ngei lo hi hang. Bus tung i tuan ciang zong kua hiam cih zong thei kha ngei tuan lo hi hang. Ihmu biubeu hi lai zen hi ve. Tembaw i tuan ciang zong koi laitang pan kihawl hiam cih zong thei lo phial hi hang. Ahi hangin ah Topa'n i nuntakna hong hawl ciangin ah question i dot den kei mawk pen, haksatna khat peuhpeuh i tuak ciang question i dot den kei mawk pen, i upna i sit ding na hi zaw mawk hi. Amen. Amen. Tua ahih manin ah Topa i Topa phawk ding a deih mite, a tuam vilvel, Topa special attention a ngah mite kuate hiam cih leh, a tuam vilvel deuh mah a Topa a muang cintente na hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa ka upna hong sang kha in i cihcih zong tua na hi mawk ahi ve. Jericho kulhpi a kicipna hang pen, a otna hang uh zong na hi pah lo a, bang hiam cih leh, a dihkahpi pen bang hiam cih leh, a upna hang uh na hi mawk hi. A upna hang uh na hi mawk hi. David in ah Goliath a do ngamna pen bang hiam cih leh, Topa'n hong seppih ding hi ci up cih taka um lel mawk ahih ciang a kuan ngam hi ziau mawk ahi ve. Guai, Topa deihtak i muan ciangin ah, i up ciangin ah, i mai-a gal pen a bangzah ta a liat hiang lauhuai lo tektek zaw sop ahi ve. David pen tua Goliath do dia a pai ciangin ah saili pei vilvel pen, ei le pen a laisai a galpa gol tak ei cih a lau ding ahi ve. Ahi hang Topa muang ahih ciang aman bangci mu hiam cih leh, Lai Siangtho sung lian bel om kei maw? Ama muhzia ding pen bang hiam cih leh, ka laisai ka galpa gol cih ta gol ei, nuam mahmah in cin koikoi pan ka kap zong kha den lel ning ei ci-in ah amah lungmuang ding hi mawk ahi ve. Ka kha kei kha tam maw cih pen lau om vet lo ding, gol mahmah lel ahih ciang ci lot leng kha ding cih tawh amah pen na lau lo, bang hang? Topa muang ahih manin ah. Halleluiah. Topa in a ompih cih pen aman thei sitset lian. Ahih ciangin a galpa a gol pen ama ding pan pen bangmah piahtana peuhmah lo hi lel ahi ve. Tua tuni-in Topa deihtak i muan nak leh i nawk thute pen bangmah na hi nawn lo hi. Bang hang? Tua na nawk thute sang Topa lianzaw bek den hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih laitangah Lai Siangtho sung i et ciangin ah, Sarah te bang pen, Sarah te nupa, Abraham te nupa bang ta nei ding pen a piang thei nawn vet lo ahi zenzen hangin ah, Topan ci ahih ciangin um hi lel ahi ve. Topan ci ahih ciang muang hi pah lel. Tua a nungta lian mawk ahih manin ah, a lamdang tan Topa i phawkna ngah hong suak mawk hi guai. I vek khempeuh a thum hi hang. Ahi hangin ah Topa thupha i sandan bang hang kibang lo hiam cih leh, i up zah zaw kibang lo hi pah mawk hi ven. Amah pen, ei laitak ko kei siapa hi zong, kei zong na, amau sia i ciangin ah, tua ci deuh ning cih hi tuan lo a, i upna a liat zahzah Topan thupha hong pia ding hi zen hi. Halleluiah. A neu kiukiau khat mi mawkmawk khat zong na upna dektak hong let nak leh tua na upna zahzah Topan na nuntakna na sem ding hi lel hi. Topan Rachel phawk hi. Topan Hannah phawk hi. Topan Abraham phawk hi. Bang hang? Tuate in Topa up cihtaka um ahih manin ah, Topan a tuam vilvel a Topan attention a pia na hi mawk ahi ve. Kawlpau cih leh a thu gayuh saih muh a ngah na hi hi. Noah in ah tembaw lam a tua zong upna mah tawh lam loh phamawh mawk ahi ve. Upna mah tawh lam loh phamawh hi. Amen. I telsiam hia guai, khatvei ciang naupangte dan i telsiam hia kici zel kul dan i tuak ei. Amen. Amen. Tua ahih manin ah Topa lungsim a lawng zah ding phial in ah i upna pen a khauh kul na hi mawk ahi ve. Topa lungsim suzah ding phial in ah i upna a khauh kul. Topa a dai om mawksak lo upna i neih kul na hi mawk hi. Tua ahih manin ah tua upna a nei mite pen Topa kiang pan a tuam vilvel special attention pen ngah den ding uh hi mawk hi. Amen. Lai Siangtho sungah te pen nidang in ah en i neu lai khawng in ah a tuam deuh khawng i sak leh hi peuhmah lo, a lungsim khempeuh tawh Topa a um mahmahte na hi siau hi. Topa vangliatna mu kuate hiam cih leh Topa in sem thei hi ci a lungsim khempeuh tawh 1% zong hi a piahtana vet lo, 100% a a um sitset ten Topa vangliatna nasia takin a mu na hi hi. Amen. Amen. I nuntakna a haksatna om manteh ahi hang. Kua ken khatvei ka tuak khat ah, 2007 kum in ah, sangsia sem dia ka pai ciangin ah, ka nau kei a neu pen nihna in ah kum 16 pha panin ah hong zui ding. Hong zui in ah, va pai to, ka va pai uh ciangin ah Guwahati ah, a ci hong sa dihdih ahi ve. A ci hong sa ahih ciangin ah, vanleng kual, meileng la kha nih kha thum bang cute in ah a kiphiat hi mai. Na khawl pha deuh guai. Vanleng kuan ah, vanleng kuan ci kha zel, sorry, American sa zel khai ciangin ah. In ah meileng pen kha thum bang cute in ah a kiphiat ahih ciangin ah, tua khauh khat phiat leng pen kingah zo ding hi nawn lo mawk ahih ciangin ah, pai veve ding ci-in va pai teitei kha ve uh a. Pai loh la phamawh. In, siapan zong thei dih ven, ni thum, sun thum le zan thum pen meileng kituang ciatciat ahi ve. Sun thum le zan thum cia, tua na tua sungah a cisa pen hong kiam ve lo, gim cih taka hong gim in ah, nipi zawh ni nga ni tung, tua ni nga ni ka tun ciangin ah, va pai, sangin va tung suak in ah, nitak nai 4 pawl ciang hong gim lua mahmah, hong sibup ahih ciangin ah, Saint Philomena Hospital ah, nai 4 lang pawl ah va tai in ah, Sani ni nai 6 le lang khawng ah hong nusia ziau mawk ahi ve. Ka lungsim ah, Pasian question tampi tak dong ka hi ve. In kei, ka khangno ka thutheih pian a kipan ka lungsim ah thunget lian bel hi sam ken, ka ut khat pen sih ding cih pen thei gige. Ahi hang tawh ka theih gige pen innkuan sungah sihna bang a tuah le kei om loh laitak na si ding na, tua ciang amau vai khempeuh ne ding, tua khong pen ka ut hi sese lai zang e kei maw. Ang tua pen Topan thei a tuam vilvel lo a bang ci tam thei lo. Topan a Tua ka sanggampa, kei guak lian bek tawh Bangalore ah sang kihong nai lo, sang kihong le bel lawm le gual tampi tak om ding ahi ve. Ina, Bangalore ah ka sanggampa kum 16 maw, in Khan Sian Muang ina, a vui ka hi, Pasian nasem kipan ding hi pan. A kipan zong hi nai lo. Sang sia sem ding a pai hi pan. Sang zong kihong hi nai lo la. Ina tua tawh ka pat ciang ka lungsiatna sam a Topa ci ina, question tampi tak Topa ka dong a, Topan a phi a kammal tungtawn a hong pia bangbang ahi zong amah muan ding Topa in hong deihna hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Topa muang ngiat peuh leng guai, vai a sempih hi lel ve aw. In tua sungah Topa deihtai maw a piang tampi tak om. Tua sungah Topa muang a, Topa nang lo tawh bangmah hih thei keng i cih ciangin a, vai khempeuh Topa in khat khit khat, khat khit khat hong gualzawhpih lel hi. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Ina Topa lungsim a lawng zah ding phial ina na upna bangzah hiam cih pen kisit ding. A nihna, Topa phawk ding zah khop ina, zani hong tawmcik gen a, Topa phawk ding zah khop ina na thungetna koi zah ciang hiam cih pen kisit ding hi hang. Huai thungetna i cih pen nak thupi lua hi mai. Hih laitengah i et ciang Lai Siangtho sungah Hannah ina deihtaka Topa mai-ah thu ngen, biakinn ah thu ngen ina, siampi Eli ina zukham, lenggah zukham sak phial dong ina thu ngen hi ci zen ahi ve guai. Ni bangzah ngen ding hiam? Sun le zan ina lungsim khempeuh tawh Topa mai-ah kiko ding na hi mawk hi. Khat veivei ciang ei hih laitengah hon khat pen ka tapa ding sia thu ngetsak in, ka tanu a ding sia thu ngetsak in, tua tawh lungkim ziauziau. Ina hong ngetsak mah nung, ahi hang ina Topan a nu le a pa, nang a nu le pa hi, nang no i khitui Topan hong ngak na hi zaw hi. Ko bel hong ngetsak mah nung, ahi hang ina ko ngetsak sang ina na lungsim khempeuh pia ina Topa kiang kiko lecin baih zaw ding hi ve aw, ka cih hun tampi tak om ahi ve. Deihtaka lungsim takpi tawh Topa kiang thu i nget ciang guai, na lamdang Topan sem hi. Halleluiah. Halleluiah. 2020 ina ko, ka innkuan ina tua pandemic a na siat mahmah laitak ina July 11 ah hong lut kai ve ua. In hong lut ina ko zong, pawlpi mite inn khat ah om hi mawk kai ciang vua. In kuamah zong hawh lo, ko zong koimah pai tuan lo. Tua laitak pen a Covid pen lau cih tak mah kilau hi mai. Ina ei zong pai nading mel zong thei lo i ciam mate i om cip lo mah phamawh. In lamen lopi a, ya, hih laitak lawmnun Covid hong ngah hi ding ahi ve. A ci hong sa, na gimnam bangmah za lo. Ka ci khua, khuadam sa ling ziahziah. A pumpi khempeuh, a guh le tang khempeuh na sa. Mek zong pen senpi nawn lo, sik keng kul phian ta. Ei zong pen nai langval kimek zo nawn peuhmah lo. In zingsang nai 1 hong hih cianga, U Mung aw thu ngetsak ve cina. Ei zong pen, a pawlpi pen kineu mahmah mawk ai cianga, insurance zong kinei lo ci ni maw. Health insurance bangmah kinei lo mawk ai ciang, zato pai ni ci leng pen hong senpi het lo ding cih khat i lungsim lau peuhmah mawk ai ciang, ko a pen a tuam deuh pian khat hi mawk ai ciang, tua kumpi huhna cih la kingen ngam lo hi mawk ai ciang, ka lungsim un dah, ka lungsim bang bei peuhmah ai ve. Ahi hang tua mun lian mah, tua lupna tung lian mah ah thoto ina, a lu ah ka khut ngai ina, Topa, nang thei in cina, lungsim khempeuh tawh Topa kiang thu nget ciang ina, amen cih tawh Topan damna hong pia lian mawk ai ve. Amen. Amen. Guai, i lungsim khempeuh tawh thu i nget ciang Topa special attention pen a kingah hi lel ve aw. lungsim bei a, lungsim khempeuh tawh Topa kiang kiko ciangin ah, tua kikona aw pen Topa dawng lo a om thei lo hi. Hong phawk lo a om thei nawn lo. Ka hih loh phamawh hi a ci hi ta hi ve. Amen. Tunin na haksatna, ahih kei zong na lunggulh takpite pen na lungsim khempeuh tawh Topa mai kiko lecin, Topa lungsim sukha ding hi mawk hi. Amen. I lungsim tawh i ho ciang Topa lungsim a sukha pan ahi ve. I kam bek tawh i ho ciang Topa lungsim su lo in ah, i lungsim taktak tawh i ho ciang Pasian lungsim a sukha pan hi. Amen. Hannah thungetna ngaihsun leng guai, a lungsim khempeuh a bei ding ahi ve. A lungsim khempeuh tawh Topa a hopih ciang, Topa lungsim sukha hi ciang Topa in nei ni teh ci ziau mawk hi. Rachel Topa in naubu honsak hi. Ai na guai, na lunggulh bang hiam? Na lungsim takpi tawh, na lungsim tawnga na lunggulhna pen na lungsim takpi mah tawh Topa mai-ah lungsim khempeuh sungkhia in na nget nak leh Topa in hong sem ding hi. Amen. Ka sanggampa ding in ah ko zong kum 20 val bang thu a ngen kai veu vua. Eng tu nong kikhel pan zen ahi ve. A limnget penpen hei ka pi bang pen hong nusiat zawh. 2018 hih laitak kong pai nihna, nihveina Indianapolis ka tun laitak hi in ah, tua pen Independence Day, July ni 4 ni. Tua ni a hong nusia hi in ah, ama hong nusiat khit zawh kum bangzah khit ciangin ah ka u nuntakna hong kikhel ahi ve. I lungsim bei phial ta, ahi hangin ah lungsim takpi tawh i kikona awte Topa in za hi. Amen. Huai, pawlpi American pawl, Malaysia bel thu kingen mahmah. Lungsim takpi tawh kilimnget sa peuhmah ing. American a lungsim takpi tawh a ngen pen na tam lo nawn lo mawk ahi ve. Tuni in ah BZCC pawlpi lungsim takpi tawh Topa mai zonga thu a ngen ngiungiu pawlpite tawh hisak ngiat ta hen. Amen. Kilawm hi cihna tawh i nget khawng Topa in thei ahi ve. Thunget kilawm hi cih khawng tawh i nget ziau Topa in thei ahi hangin ah lungsim takpi tawh a ngente Topa in muh cihtaka mu hi lel e. Mawk om nawn lo. Pia hi ngeu lel. Biakinn vai na nget uh mete, lungsim takpi tawh deihtak na nget ciang Topa in hong pia hi lel ahi ve. Tua tawh kisai gen ding ci leng gen ding tam cihtaka tam hi. Khatvei Columbus pai. A bang ai tam kei zong tua a zan nihna a ka cisat cihtak hang san lin cihta ling vanvan kei mawk kai ve. Inntekte gensak ngam lo. Inn ah bangmah kigen ngam lo zel ahih cianga lawmnu khiak koi thu ngetsak sin aw ci leuleu. Inn deihtak thu ngen guai damset lian zen hi. Halleluiah. Halleluiah. Ka gennopna bang hiam cihleh lungsim tawh i ngetna a thupi a ci ziau kai ve. Pasian nasep i hih phot ding zong a thupi pen na hi pah lo. Ana lungsim takpi tawh Topa tungah thu i nget ciangin ah tua in Topa lungsim sukha ahih manin ah Topa kiang panin ah angvanna a tuam vilvel a a kingah thei na hi hi. Topa minthanna ngah ta hen. Na innkuan ading haksa na sak leh na nasepna thupi mah a hang tuate khawl phot na lungsim khempeuh tawh Topa kiangah kiko lecin na lamdang Topa in hong sem ding ahi ve. Na sep zawh loh, na lamet ngam loh nate Topa in hong sem ding hi ta hi. Lazarus, Lazarus a muat khit ciang Topa pai pan ahi ve. Tua mah bangin ah Topa muangin ah Topa na vai khempeuh apin na lungsim khempeuh pia in Topa tungah thu na nget nak leh tua a muatsa a thi ni khempeuh Topa hong lut dinga hong thaksuahsak thei lel ding hi mawk ahi ve. I nupa kal, i tate tawh kikal, sum le pai vai khempeuh lametna om nawn kei na cihna khempeuh a muatsa Lazarus a thosak kik thei Topa in nang i a thi ni piahtana ciangciang pen hei haksa lo lo lel ding hi mawk hi. Amen. Tua Topa khutbetna pia ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Inah a thumna ah Topa phawk ding zah khopinah Topa ding na piakkhiatna bangzah ciang hiam cih kisit ding thupi hi. Amen. Topa ding piakkhiatna ka ci a sum bek a ci zong hi pah tuan keng. I hun, i hun mahmah zong Topa i piak ding thupi hi ai ve. Inah i kem lai inah khangnote khat le nih khawng tawh kiho inah i hun zat dan themcik khat gen kai ve guai. Hun pen mi khempeuh nai 20 le lai nai 4 tek a kingah ai ve. Nang tallang na hih cianginah na hih ding om mel kei, nang nai 10 le nai 2 ci ni ei. Inah nang pen master tung na hih ciang kei zong na mete. Inah na nasep tam deuh ahih cianginah nai 20 le nai 5 pen ngei ci hi tua lo, i vek khempeuh nai 20 le nai 4 hi lel. Na zat siam le na zat siam lo hi lel ai ve. Tua nai 20 le nai 4 kikum inah ka kikum vual le. Ban nai bang a lum nei a nai 8, okay. Nai 24 ah nai 8 dawh ihmu leng. Nai bang ciat lai, nai 10 le nai 6 ciat lai ai ve. Sangkahte kei nasemte pen nai 8 sung na kisem ahih maninah nai 8 dawk leu cin bangzah bei. Ihmut le nasep tawh nai 10 le nai 6 bei khinta. Nai 8 bek ciat lai. Na phone nai bangzah in ka cih leh nai 5 pan nai 6. Hi le ciah nai 2 bek ciat lai. Na kisil ciang minute bangzah sawt. Minute 30 nai 1 le lang bek ciat lai. Ni khat a thum vei an ne dei man an nek sung bangzah vei ci. Minute 45 thum vei nek siang khat pen minute 15 tuat leng. Minute 45. Nai 1 zong cian nawn lo. Na kithawina e le ci. Minute 20 khawng cing lel. Aina, a dang pa vet lo, ei mi bang pen om mawkmawk i ci a i hun zat pen minute 30 le dek bei den ai ve ni khat a. Ngak ai kil om mawkmawk ci tawh mete. An a kithuk ding ngak, an min ding ngak, nasep pai ding ngak, ihmut ding ngak, lawmte ngak, bus ngak, phone ngak, ngak cih limlim tawh ei pen minute 30 bang a bei den te ai ve. Tua khempeuh i dok cianginah Pasian ading pen minute 10 zong a kipia zo lo hi zen sam ai ve. I hun sawma khat pia hi leng nai 20 le nai 4 ah Topa ding nai bangzah le guai. Nai 2 val ai ve. Nai 2 val ding ai ve. Tua nai 2 i sawma khat ci suk leuleu leng. Tua sawma khat i sawma khat i sawma khat zong pia lo om lai a te nang ei. Tincha siamte khang mede. Nai 1 ciang minute bangzah le. Minute 60 ai cianah nai 2 ciang minute bangzah. Minute 120. Minute 120 ai na le. Tua pen sawma khat hi khin ai ban ai ve maw. Minute 120 i sawma khat hi le bangzah hi ding. Minute 12. Huai minute ni khat in minute 12 sung thu ngen den a ci pawl tawm mahmah ding lai ve. Tua i sawma khat minute 1 val deuh na zah ngen lo om lai ve. An nek thungette pa lo maw, tua bel ci sam kei ni. Huai an nek thungetna, lup thungetna ngen khial thei lai kei, kei nangawn maw. I tawl lo ciang khat vei ka sa in va tawl lo mahmah kei ciang ka lup suk leh ihmu suk pian khat na tua pan a phawk pan ka lai sai thu ka ngen nai kei ve cin. Tho kik in a thu ka nget ciang ka thunget pen bang hiam ci. Topa Pasian aw, hih an nong piak ka lungdam ci kha na e. Sorry Topa ci kik in a, lum ding hi ta ing, thupha hong pian Jesu min suan thu kong ngen hi. Lup thunget nangawn pen ka tawl luat ciang hih an nong piak ka lungdam ci a khial hi nimnum lai thei i ve maw. Sawm a khat i sawm a khat zong kipia lo lai zen ai ve. Inah Mate a lian 22 a neu 37na sung i et cianginah bang thu kimu hiam cih leh Topa Jesu tricky question ci ni maw? Inah a lot vet lo ding question Topa Jesu thu na kidong ai ve. Tua bang hiam cih leh siah piak vai tawh kisai na kidong hi. Topa aw, siah ka pia uh diam ai ve. Pia un cih leh, Judah mite kumpi e cih pen hi lo hi, bang hiam cih leh siang piasak hi. A piahtana ding. Pia kei un cih leh ka laisai kumpi langpang hi, tua ci ding hi ci man veve ding. A lot vet lo ding a question a dot ai ve. Tua pen Topan thei ahih manin ah bang ci hiam cih leh, Topan, tua hi leh sum tang khat hong pia un ci. Koi, ka sum om ka sak le om lo dan nei vo. Koi dal khat hong pia sin vua le. Hong pia kik ning maw ci. Ina sum hong lak in cih ciang ina a sum uh lak kai ve. Hih lim tungah, hih sum tungah kua lim le kua address om hiam cih leh Caesar kumpipa i man le lim le address om hi ci. Caesar te Caesar pia un la, Pasian a te Pasian pia un ci. Guai, hih a tungah lim en leng pen Pasian lim a tuang om lo ai ve. Aina, Pasian lim a tuang, sum tungah Pasian lim tuang, Topa Jesu lim tuang om lo ai ve. Tua dana tua le a vek khempeuh a kumpi a piak ding. Ahi hang hih laitak Topa Jesu gen nop pen bang na hi hiam cih leh, hih i dollar tungah a lim i et ciang ina Benjamin Franklin ahi phial zong, Abraham Lincoln ahi phial zong mate, a tuang na et ciang ina, aw, hih laitak Abraham Lincoln lim tuang ahih man ina, le American address pa ahih man ina, hih laitak the United States of America cih tua tegel pa ahih man ina, hih pen American sum hi ci thei na hih leh, nang pen kua lim le mel sunin hong kibawl ahi hiam cih a dotna a nei mawk ai ve. Hih sum tungah tua lim a panna hang ina American kumpi a hi ci thei i hih leh, nang pen Topa lim le mel sunin hong kibawl ahih man ina na sum hi lo, nang ngiat pen kua a, Topa a cihna hi mawk ai ve. Halleluiah. Tua i sum maimai ci lo, ei ngiat pen Topa hi mawk i hih man ina Topa a ding kipia ngiat ding. I kipiak ngiat ciang ina Topa in a lamdang takin special attention hong pia ding hi mawk ai ve. Hun nai 24 hong pia Topa pen kipia zo lo zen hi. Guai, hih la na thei uh na, zabung puak ding manghilh lo, manghilh hang la kik hamtang a ci. Na thei uh na. Tua na theih vua le kum 40 val khin ta cihna. Kum 40 val khin ta. A lamdang ciang ka manghilh le ngen kik ko ci se. Ina kum 40 val khin ta ci ni maw. Tua zabung puak ding manghilh lo, manghilh hang la kik hamtang, sumpi puak ding manghilh den, manghilh hang la kik tuan lo ci se ve maw. In tua pen tu laitak ka ngaihsut ciang mansa peuhmah hi ngei. Hun a vek khempeuh hong pia pa. I sum le pai ci kei ni. I hun nangawn Topa a khen zo lo pen tam mahmah ta mawk ai ve. Family time cin a khen zo lo tampi tak om. Picnic ko pai nuam ung a ci tawh a khen nuam lo om. Tawlnga nuam ing a ci tawh a khen nuam lo zong om. Guai, hun hong pia Topa ina hong la leh a bei hi lai ve. Tua ahih manin a tam theithei Topa hun pia ngiat ding. Halleluiah. Abraham in kua pia leh a tapa pia ngeu mawk ahih cianga thupha ngah lo thei lo ahi ve. Topa phawk lo thei lo ahi ve. Nang na hun nangawn pia ngam lo na hih ciang a tuam vilvel Topa vangliatna a mu kha lo hi lel hi hang. A sum le pai ci nai kei uh, na hun nangawn kal khat a khatvei biakinn i pai pen khami kisa mahmah tam lel mawk ahi ve America na. Ha tua pen, hi lai, tun ei bel ni thum ni kikhawm kei hang ina, siapa khat i genten man ka sak mahmah khat. Nipi ni a kikhawmte pen a pawlpi itte hi ci. Nipi nitak kikhawmte pen a pastor itte hi ci. Ni thum ni a kikhawmte pen Pasian itte hi ci se ve. Ei Kawlgam banga ni thum ni kikhawm en leng tawm cih taka tawm se ve maw. In a manna ciang khat om sa peuhmah kai ve. Huai tuni inah Abraham inah a ta, a hun bek hi kei, a ta ngiat Topa kiang a piak ciang inah a lamdang tan Topa in ka lawm ci, Topa in Abraham phawk den mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Topa phawk ding zahkhop inah nang bang pia na hiam? Huai tua na upna a masa pen Topa phawk ding zahkhopin na upna koi ciang hiam cih pen kisit ding. Topa phawk ding zahkhopin ah guai na thungetna koi zah hiam? Topa phawk ding zahkhopin ah na piakkhiatna koi zah hiam? Hih laitengah Topa in phawk hi a cih mite pen a mawk phawk hi kei, en leucin a thungetna maw, a piakkhiatna maw, ahih kei leh a upna maw, tua ngiat pen midang tawh kibang lo, tuam vilvel deuh ahih manin ah Topa in mi tampi lak panin ah a tuam vilvel Topa i special attention a ngah mite hong suak uh hi. Topa phawkna a ngah uh ciangin ah a nuntakna en leu cin kilamdang lian mawk. Thupha lianpi ngah pah mawk ahi ve. Halleluiah. Abraham bang pen thupha ngah hi lo, amah ngiat thupha hi zen ahi ve. Halleluiah. Abraham in thupha ngah hi hi lo, Abraham ngiat pen thupha suak mawk hi. Tua Topa khutbetna pia dih ni ei guai. A upna le a piakkhiatna in ah Topa in pen Abraham pen thupha ngahpa ci lo in ah amah ngiat pen thupha suaksak ngiat hi. Guai, tuni in ah Topa in nang zong tua bangin hong zang thei hi. Topa in hong phawk nuam hi. Ahi hang nang lam pan na sep ding a kisam in bang hiam cih leh na lungsim khempeuh tawh Topa um in. Amen. Amen. Na lungsim khempeuh tawh Topa um in. Kilamdang ngiat ding hi teh. Na lungsim khempeuh tawh thu ngen in. Topa vangliatna mu ngiat ding hi teh. Na piak ciang na lungsim khempeuh mah tawh pia in. Topa nasepna na mu ding hi. A kilawmsakna i piak khong Topa in thei lua ahi ve. Lansing ah khatvei thu ngen ah in, tua thu ngen ngiat laitak zukham khat in dong sese ahi ve. Zukham khat in, sia, thu khat hong dong ning ci. In, bang hi a ka ci, meigong nu piak pen Pasian muhna tamzaw maw, tua a dangte piak tamzaw hi a, ci sese maw. A meigong nu piak pen a tawm mana Topan tam a ci lo. Hua mihaute a pen tampi tak piak mana a tawm, tua hi peuhmah lo. A lungsim a et mana Topan a gen hi ziau lo lai ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Topan Rachel phawk hi. Topan Noah phawk hi. Topan Abraham phawk hi. Topan Hannah phawk hi. A cihna a hang i et ciangin hih mite pen midang tawh kibang lo upna a sangzaw, level a sangzaw upna nei uh hi. A thungetna uh pen midang tawh kibang lo deuh in Topa a lungsim khempeuh pia ngiat a thu ngen uh a, Topa a piakkhiat ciangin lungsim khempeuh mah tawh Topa pia uh ahih manin Topa phawkna a ngah mah bangin tuni in ABZCC pawlpi mi in tua dan lian i hihna le a lamdang tang Topa angvanna a ngah dingte i hi hi. Topan a kammal thupha hong pia hen la, mimal kim a dingin Topan hong thaksuahsak ngiat ta hen. Amen.